Jamal Plaza ni. Oke lah, baju Cak. Pasal basuo samo Mimi wak nan bawai. Lah hari ndak babaju hari. Lah lagi ka Pariaman kan ndak usah baju, ya tele. Ko lah terakhir pakai baju sakan. Ko ado menu cubo. Ah, menu jak eh. Apo cak ni? Menu. Makan dulu jak. Wah, namonyo ni. Nah, yang buang dah kayak. Eh, kama se Pipi dari tadi? Umi lah lamo lah, jam bara lo ari ko. Iyo tadi mandi kan dulu, habis bengkel, ndak usah lah tadi. Aduh, mangko jan bajanji tu, janji tu tapek waktu. Kecek kalau jam 1 yo jam 1, jan jam 4 tibo. Kan Mimi pak lah main pegang, pasti selingkuh Mimi lah. Malo, malo. Kau main pegang, apa tu, ndak masalah. Ko cincin lo sia magiah pado nado, cincin balian utang kan sia maaf eh. Tingga di rumah. Sia balian lo? Aku bawa di surang. Udah, bali surang tu mahal bali tu, sagoto bali tu. Lah berubah tiba eh. Lingkung gitu nah. Lah, semua sih, lah, selesai. Nah, satu lah nak. Oh, sana malih tetangga. Kak, Kak. Apo nan paliang murah tu, Kak? Iyo. Teh manih. Ni apo tu? Ribu pinsan lah. Teh manih macam madu je ko, paliang murah. Aia putiah murah, 1.000 nyo. Ah, itu je lah. Apo nan tu? Ah, boleh. Oke, boleh. Alah, Kak. Iko aia putiah. Oh. Jadi, cincin nan anu tu den jua nak? Indak, indak ado pulang. Oh, curiga aku cincin dari sia tu. Indak ado doh, itu ko diagiah dek kawan ko, dari teman dekat. Makanya aia minum ni lamo lah. Tu mah aia minum deh. Aia putiah deh. Oh, auih ya. Aia hujan tu. Tu, ni suko baguak tak? Baguak. Baguak, baguak. Tu lah, baguak banyak tu. Indak. Ibu buat lah, buka usaha, so. Eh, indak suko. Ah, iyo, harus karajo kaia, yo. Dulu tu biaso makan steak kalau di Padang, Pak. Kalau ni pai kuliah, kan, kuliah di Padang, kan. Biaso makan steak di situ. Kayak kuliah, kan, kuliah di Padang, kan. Biaso makan steak di situ. Kerupuk, anu tu, bagus lah, Muar? Indak suko tu. Sajuak kecek tu. Iyo. Model iyo. Ah, kau cek dah. Oke, oke, baik, baik. Siap, siap. Ah, kau isi dah ni, ya? Jadi, jadi. Jangan lamo-lamo nak. Kuah, iyo kuah, tapi pitih lah. Ni, ado karajo, tapi pitih tingga, mah bolong taruih awak isi saku tu. Itulah, pitih tu satiok pai, nan pitih tingga taruih, se. Minggu ka minggu, se, pai. Yo, sakali juo lah. Cuma duo lah, sibu nan ado lah. Mah, ya, Mia. Ndak bisa menghabagian bisuak bali rumah, Pak. Apartemen dibuek, marenggek-renggek mode manara Malaysia mah. Nah, tu, tapi bisuak, insyaallah. Iya, tahu lah. Oh, iya. Gua salah, gua payah deh. Lo, Mi. Abang kan cari karajo lo, liak. Jaguang tu, tapi minta liak oto, liak tu, tu liak Honda, ndak ado. Ayo, ayolah, banyak nak situ, Mi, ah. Biarlah cari karajo dulu. Rokok di ma, eh? Ah, caro eh, deh. Calon wak. Tapi cewek banyak calon wak aja, loh. Cuma kayak nomor kan. Mana gitu, nak? Tanya. Juang. Alah, aku nak suruh aja. Kama salamo. Parasaan patang jadi artis nak? Baa je. Nak jadi nak? Dan ka dukun yang di patang tu gagal. Kecek e bisa dapek karajo. Iyo, kawan kami yang Satpol PP tu, kato si Nanda, cek, iyo lo ka kano, cek. Ndak ini ado lah, barulah banyak tak kandak ini. Kan ka dukun tu lo. Mungkin mau ni entah ni. Di karateh, karateh di pena buik ni. Agiah ni, kan? Tu lah, Banjur. Ba bini, ba cewek ang tu je. Banyak kandak, eh. Entah bali rumah. Rumah tu harus di ateh wawang lo, tak, eh. Mak lu bisa buek. Kau tu juga, no? Urang saking sayang, ba caro kan. Susah. Urang susah-susah, ba caro ado solusi nah. Solusi di den. Barang suok pesan tahu. Tunyo dia. Apo kecek tuntut yang kayak apo? Buek umah di wang-wang, ah, gah wang. Kaco sali. Yo harus mangantau lu ndak, eh. Aden di kampuang sana bereh den sana. Mangantau lu suah, eh. Tu an emak ayah den, Bang. Kalau mangantau ang kecek nang buka mato hati ang tu, caliak sakampuang ko banyak, kakayo ko sumber daya alam, ah. Mangantau amuah ang tu, ai. Yo, sayang ke, bah, caro. Kok nak jadi tu, ado lo ka gaduah. Awak ko urang nan masih muda-muda, ko manciptakan hal baru. Wah. Bah, dah. Wah, syuting. Oh, syuting. Syuting. Oke, ah. Lemah tu, Yan, Dan. Jadi. Nah, pi karajo ajo, Dan, lah. Karajo lah tu. Samo karajo, Dan. Ang caliak ko lah. Di mana? Pokok awak mantau di kampuang usaho lah. Di mana lah, Nga? Di mana banyak nana dah. Ah, di, oke. Eh, lumayan lah. Ini lah dah. Ini tu sawah tu. Yo, ini banyak pengalaman tadi. Ado kan cari. Angkak di kampuang tu lah, banyak ko. Muda lamo, awak muda tu mangulai, boleh dah. Jadi, nak, ini. Mana, mana? Kampuang ambil lah, boleh. Ndak, mik tengah, tengah. Tengah, tengah. Tengah. Nah, tu, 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 tu. Nah, pai baliak. Ko ijazah ko, ijazah SD, PAUD. Kan sampai SD. Kanang ko ijazah. Ka manikah. Tapi kayak di internet kan, ibu wawancara harus pakai baju, Pak, eh. Eh, lah, lah. Tukang lah, anda tu caro, eh. Oh, ndak ado kayak gitu lah. Manga lo pakai baju beko tu beda. Nah. Pokoknyo buang karajo, ado di kampuang ni. Oh, ado, eh? Ado. Bukan aja ni. Ah, tukang latihan. Halo. Di pangkalan ojek ah. Yo, baru turun pesawat tu. Yo, ojek lah pulang. Ya, ya, Pak. Ya. Hai. Kali ya. Si Adi kira. Iya. Bilo pulang? Baru tibo tu pesawat tu ah. Turun pesawat di mana? Belakang tu lah. Ah, tak pulang? Iya, tak nak pulang. Kan jawab sekali. Iyo, kalau perantau ko agak naiak ongkos sini. Tanah tu kawan. Baju kaos kawan. Kawan. Iko pikia sadonyo ka lantai tu sampai. Berangkat. Berangkat. Lah lamo kau ni, Dek. Iko padok di kampuang ni ko. Mangawal dia. Awak iko tahu nang tu lah baliak dah. Jadi awak jadi lah, kami jadi arah lah kampuang. Kecil urang lahan banyak di kampuang, mangantau je lah, eh. Lahan-lahan awak, ah, urang apo ni, urang dagai ni, mojek ko lah, bisa di sawah ni. Alah, itu lah banti baliak pok tu nah. Ngopi lah baliak pok tu. Tapi ka pulang. Baliak pok santa lu. Oh, padohai ka kawan rumah, bah, ka baliak pok tu. Ya, ini hujan mah. Ya, ya, ya. Oh, kopi, oto, ado kan. Iya, Pak. Iya. Hai. Eh. Rokok, ah. Ngopi gak lo? Kopi, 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 kopi. Rokok nang mahal, nah, apo nang merek? Aduh, inyo Magnum ado es. Kopi. Kama nyo siko tu, ah. Nang siko. Dari patang licik sewa tu. Ah, ado lah tibo di kampuang. Ni, ado apo ni? Lain, orang tua. I've been really trying, baby. Lah pas ni? Iyo, pas. Masya Allah, kampuang tu jadi kali. Bang, aku ni marantau yo. Banyak di kampuang ko. Iyo. Bang, ado nomor? Ado nomor kan, mana? Awak kadang grogi je, awak kadang lah, anu, cewek rancak awak dah. Awak lai nampak cewek rancak, awak tukang ojek, tapi yang mau awak tu. Alah, kopi tadi. Entah. Kasuan, ah? Iyo. Dah laki dah. Alun, laki alun. Cubo kalau balaki, awak kadang cewek-cewek rancak, gagu je kadang. Masih banyak ni. Iyo. Kamu telepon dia dah. Sendo lah tu rumah lu kecek ancak. Hai. Tak ada, Bang. Oh, ndak bisa. Malu bisa, kawan. Ah, aku babagi. Awak pulang mangantau. Kawan mojek je lah, tahu. Aku pulang mangantau jo tukang ojek beda, tinggal pakai kacamato. Ndak ado carito, kawan, ndak bisa. Oh, tidak bisa, bang. Bisa. Tak tunjuk dia mengemen. Oh, tidak bisa, tidak bisa. Ndak bisa. Masalah nomor HP, Pak. Nomornya ini kayaknya, ini kata ya, nah. Oke, itu ada nyuan. Ada nyuan, oke. Yalah, iya. Jadi kadang tu jomblo. Iyo nanyo etek tadi mah. WA awak tak tahu lah. Nah, tadi buka WA tu dulu. HP. Etek kau setahu deh. Pokoknya. Wah. Semuanya. Sakit di sini. Oh, alah tibo awak rumah. Apa, eh? Oh, iyo lah, telepon, iyo lah. Udah, udah. Woi, mereka kau nggak tahu, ah. Bek ke rumah. Tambah pade, eh. Aduh, mana ya? Ada apa? Ndak. Ndak. Aman? Dia ke sawah dia. Sawah. Terus ya? Pandai tu. Ojek. Oh, gitu. Oh, ojek. Pandai tu. Samo sekolah je dulu. Sekolah. Oh, tunggu di bandara tadi, langsung aja di bawah itu. Eko samo ni kan. Nah, doh, oleh-oleh kan, awak pulang tasasak ini, ha. Pulang bobek. Lah, iyo pulang bobek. Pulang bobek. Nah, deh. Apo suaro kampuang ni, Ami? Kalau di kampuang ni, suaro banyak ni. Ba, di kampuang awak leh. Iyo lah, lahan nan di kampuang awak. Buek anu, ah. Apo? Ah, tahu lah. Ado tu mantap tu. Ah, tu sipurna tu. Pokoknyo ah, sato. Ah, sato pokoknyo. Yo bisa kalau lah jalan tanah tu pai ko cari. Awak lah tak bangun tu, waktu singgah di pangkalan tadi. Oh, pun tinggi, pun dia lah. Langsung tu. Urang HP gitu, gitu. Ni saminggu lo kayo ini ko. Dah lamo eh dah. Itulah. Baa perkembangan Jakarta tadi? Surabaya. Surabaya. Iyo, ko Jakarta, tangko banjir, wak Surabaya ado banjir, wak. Ado. Polo kok. Segan, Pak, saya. Halo. Ado calak, ko makasih banyak, kawan, ah. Biaso. Lah. Awak lah tahu ya lah, nampak. Asal awak pulang kan tahu, piti tanya. Nyo cubo piti Surabaya tu. Kamu jago ya. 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 Jago. Cocok lah, rumah tu, rumah tu. Ade, awak baliak. Makasih banyak, kawan, ah. Iyo. Makasih banyak, ni. Wah, saya nak rumah, nak minum kan, ah. Ndak baa, pitih lah labiah dia. Lapa. Ayo, ya. Ini apa ginggo kalau awak pulang rantau tu, ya? Ndak sakali duo kali den alami model ko dah. Pacok tiok den pulang rantau nyo mangumpui siko. Abih tu baju lo nan ka diakanyo lai ko. Pagi sadang lalok den tu jago tu, puik, cek. Nak tapi kan liang kawan lampuik, kayaknyo banyak lagi gue kadang kawan apa. Bukan yang lagi. Di ma tampek karajo? Di Kuala Kek. Oh, apo namonyo? Batang Tiku namonyo. Oh, ado lagu e nak? Ado. Dek parang lagu e. Apa? Batang Tiku, buah larangan, batu bara. Larang. Di ma, Pek? Aku ah. Tenang lah, Tok. Bang. Bang punyo kawan tu, Bang? Iyo, Bang. Kok main gambar, Bang? Yo, memang karajo. Demi masa depan. Demi masa depan. Iyo, nah. Oh, awak barasiah tadi ko. Ah, cubo tes dulu. Ah, sapu. Ya, sapu. Betul, barasiah lu, barasiah lu. Ah, buat tu. Betul tes aja, Pak. Ya, betul tes aja. Sok aja ni deh. Sangat luar biasa. Apo nan sangat luar biasa, manyapu, nyuci semuanya. Yo, itu apo lo, manyapu dulu. Boleh. Barang sapu. Anu, Barasiah nah, nah tu nan partamo tu. Anak kaduo Ustaz ni. Ustaz tu apo? Ustaz. Apo dia, Ustaz? Tu baganang. Yo, udah baganang tu, apo ayat tu, apo? Model, oh. Model ko, bro, ko, apo, apo? Wah, kali dah. Wah, kali lah. Ini sekali ya. Meanwhile, trying to hold back this feeling for so long. And if you feel Mi. Ko kawan putiah. Oh, macam-macam lah, payah deh. Dulu sampai dulu meninggal. Boleh lah. Jalan baik tu. Baik dia. Tu ka ma? Ka ma? Ya. Elok deh. Ka ma, Meli? Baliak? Ko nak biak bi cuci. Ko gara-gara Mi mo bilang karajo, karajo, mo lado batang lai, jo di pinang, macam-macam. Ko gara-gara Mi ko cuci oto, Honda gitu, wah. Berarti karajo alhamdulillah. Enak, eh? Ado ti nan jawab, ti nak tu nah, boleh tu nah, iyo ni. Tadi pernah nampak di ma sih, eh? Di plaza kalau ndak salah. Oh, iyo, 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 di plaza. Tadi cewek tu sana. Yo, cewek, Wak. Itu pernah nampak aja. Cuma kenal yo, Pak, yo, yo, Pak? Pernah nampak aja lah foto, Pak. Ah, cewek. Manga main bazar? Macam tu. Tadi dia bilang tiku ya, Bang. Ada kicuah dia. Patuiklah karajo tadi tu, caliak manuang ka manuang. Patuik tadi ndak bisa je kecek bisuak dah. Alasannyo berarti itu. Ha, kau caliak video ya, Bang, foto ya. Yang baduo. Nan tega mirah tu, la ilah ni. Macam tu mi wak di ma tak bawah tu. Yo tu anu lah ni cak ni. Dak mi ko maksudnyo. Alah kanai kicuah. Tu baa caro ni. Eh, baliak tu tang tiku tinggi tu ah. Tu ado urang pai moh ni. Mati urang kanai alui je urang tu. Main film, main film. Wih. Tujuh ah. Terima kasih sado yang lah nonton sampai habis. Tetap di channel Ongkoy sampai mati. Jangan lupa nonton Juang Galon Cut. Wah. Super gokil filmnyo. Maaf kalau kata-kata kawan yang salah. Kiro-kiro ado tigo HP yang panuah. Insya Allah dalam waktu dakek awak bali kamera. Nanti ada kamera. Ah, ko nyo ah. Ko pemeran utama kini ko. Sia namo? Sia namo, Wak? Dapuik. Oh, Dapuik. Ado IG tu nah? Ah, deh, beko di-follow yo. Oh, ya, punya. Alah, kacau. Tapi awak ko.